Sabara. Lakas. Ano sir, palayo na ako. Yun, ito lakas. Malakas. Lang, mababa naman. Kaya yan. First strike in the morning. In the morning, first strike. Tabla na yung bergak nyo. Yun oh. Ayos lang, dahan-dahan lang. Mababa. Mahabang oras. Yeah. Sea night. Yan, tsaka pusit. Ang lakas nung kanina, kikig na. Ha? Kikik mo sila yan. Oh, malikot. Maliit lang. Ganda na yung hilo. 30 kilos lang. Para kasi ano. 3 kilo lang daw. Nung inangat yan, no, 9 na kilo. Ganito natin. Yan. Muslo. Muslo. Dugso. Lukso. Dugso! Ay! Ang laki. Panalo na tayo. Puta, ang lak nga eh. Sabi sa'yo, may dagso dito. Aray ko. Ay, walang kawala. Yan na. Dahan lang. Pusit yun. Oo. Ayan yan. Kay Jig ano ito? Kay Jig. Wow, unlock! Unlock! Yes! Thank you, Lord!